kehancuran. Lôn ulang lhèe goe, selamat menonton kehancuran, selamat menonton kehancuran. Pakon lôn lagèe nyoe, kareuna iman teuh kupeugah meunoe beutôi-beutôi mak, jiwa lôn nyang peugah nyoe. Lôn ureueng jak rumoh, ureueng jak, hana pré malam kujak. Kupiôh bak keudè-keudè kupi, teuh diek 2 malam, poh 3, poh 4. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul. Ya Habibus salam. Ya Habibi, ya Muhammad. Ya arusal khafiqaini, ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad. Ya imamal qiblatain. Nah, mangat. Mangat. Ah, teumpat gob kheun. Nyan teuh malam ban éh-éh sambilan teungoh, neuéh ngon lakoe, neumeuseuraweuek keudroe nyoe. Neukheun beuleumbut, beuleumah, beumayun, meudeh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Lhèe goe neukheun, neubalek keu. Ah, kan kai lé umi, beuleuh seulaweuet keu Nabi Muhammad. Hebat tanyoe beureukat Nabi Muhammad. Jujur lamé aneuk teumeuhai beureukat Nabi Muhammad. Panté Raja padum pasaran lawét nyoe? Ha? Padum? 45. Aci u kanan hi. Pak dara, dara ko. Dara masa Belanda mandum kan. Sabab lawét nyoe hana doa lé, cuma ureueng tuha pih lagèe hi dara ka. Tubai li panyang ngon dara ka. Kok gawat di dunia ka trok kiamat. Hai, nyan jeulamé aneuk na peumai-mai dak, aneuk muda dak gampông, kiban weueh dak hi ka. Gohlom kawén mithèe kunéng. Dak hi mita péng kok weueh, ilôn kok weueh mak, dak ingat aneuk muda mita péng weueh lôn mak. Cukup seunang lôn meupok jak beuet mak. Na aneuk muda nyang buet EU. Bulèe dada icong u deungon. Meunyo nyang jak u laôt hana payah peugah mak, kulét teuthô meunan mak meutuah. Nyang ba pabrik keliling pih nyang masya Allah, lilhô ka meulai. Watèe iwoe tajak cok uroe keu ganteng hi, watèe iwoe seupôt, ya Allah ya Karim, ta-eu cong umpang lhok ngon ureueng ba brek rab saban hi. Na hék mita péng mak. Na hék mita péng. Aneuk muda nyang gohlom kawén, pa aneuk muda aja. Nyang gohlom kawén aneuk muda deungoe keunoe. Bèk rhot seumangat. Jangankan 20, 30 manyam pih cuba. Tapi syarat, peurumoh nyang 25 manyam nyan bèk larak dua baruku. Reudôk hai teupeu kilat leubeh lam teungak-ngak, teungak-ngak i rumoh. Tayue jak ukeue, jak u dapu. Tayue rhah pingan, jipajoh bu. Ngon tanyoe sabe karu. Ujong-ujong huwa bak teungku. Huwa bak teungku, mantong karu, ujong-ujong jak jok kuku, kabeh. Nyang keujeuet kalon keunoe nyang gohlom kawén, kalon keunoe. Mita peurumoh lagèe Nabi peugah, "Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisal." Meunikah lé gata ngon ureueng inong kana peuet peukara. Nyang gohlom kawén deungoe beugöt nyang ka tamah lom. Nyang peurtama, bi jamaliha, mita peurumoh beulagak. Lagak nyan relatif, asai ka gèt bak mata droe ka jeuet bèk tanyong bak gob. Asai bak droe ka hi Syahrini ka jeuet. Walaupun bak gob lagèe meutokrok hi nyan laén lom. Keupeue tamita lagak teungku bèk tuwoe tapuwoe. Syarat mita aneuk gob lagak lheueh droe ilèe bak kaca. Cidong nyang muda-muda dong bak kaca lheueh droe. Igoe matic manual. Muka teuh nyang petak-petak lagèe ulèe moto LR toh mita peurumoh lagèe labi-labi. Hi lagèe hi LR toh mita peurumoh beuhai JRG hai lah. Nyang keudua, bimaliha nyang na harta bèk sama-sama gasien meukuwien lam tika. Nyang keulhèe, binasabiha kalon keuturu. Kiban mak jih, kiban yah jih, ma jih na dedè, yah jih na dedè. Na surah lom binasabiha, mita peurumoh nyang le bijèh keuturonan. Tanyong bak calon aneuk keupadub, meunyoe peugah jih aneuk keuphon, aneuk nyan hana adoe lé, piôh siat mita laén. Bai peugah aneuk keupadub dek, aneuk keulimong, na adoe keuh 15 aneuk likot. Nyan ngon nyan laju, karena tujuan meukawén untuk peulé umat Muhammad, bak adat meunyoe jih le lam keuluwarga, tanyoe pun singoh le a. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisal. Meunikah lé gata ngon ureueng inong peuet peukara, nyang keulhèe adalah, nyang keulhèe, nyang keudua adalah binasabiha, keuturonan. Kalon keuturonan. Le boh na, karena tujuan meukawen, tanakahu wa tanasalu. Meunikah lé gata meuaneuk beuleu-leu lé gata. Dumna le bèk itu meukreueh ôn punyueng. Nyang keujeuet lhon ayah nyang luwa, ya ayah. Bak neumeuaneuk neuraéh dua boh sapo treuk. Hak ék neubeudôh neuseuk nyang keunan beutrok. Iraneuk ureueng inong bèk beu-o-beu-o melahirkan. Sigoe melahirkan, sigoe duroh dosa. Sigoe melahirkan, sigoe duroh dosa. Nyoe lam kawan nyoe nyang le-le dosa untuk woe. Ayah, mamak kok jai dosa. Meunyoe ayah muphom, ka beureh. Nyoe nyang hék ayah bangai. Ayah, mamak kok jai dosa. Geuseuôt lé ayah, dosa kah pur sangkée. Enam bumbu. Nyang terakhir mita peurumoh diniha nyang na peujeuet agama keupeuet, teunyata jeuet keu peunafi lhèe boh likot. Hana arti lagak, hana arti le harta, hana arti le keuturonan, meunyoe hana maka dahulukan agama. Meunan cit lom neuhai dara-dara. Neumita lakoe neuh bèk ganteng tok, bèk le harta. Jangan cintai dia karena fisiknya, tapi cintailah dia karena batinnya. Cintailah dia karena akhlak dan budi pekerti. Cantik dan ganteng akan sirna di tengah kehidupan, maka akhlak tak pernah pudar hingga akhir hayat kehidupan. Ya bukan? Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati, bukan alis terukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan wanita yang punya malu, bercinta karena dasi, si, si akan segera basi, bercinta karena gincu, cu, cu akan segera layu. Bèk karena pangkat dan jabatan, bèk karena tapi karena agama. Umi, Umi, oh Umi. Nyang ka meukawen, nyang ka u likot, lakoe neuh meukawen, peue karena agama peue kon? Ha, kon. Kon. Ha, dia tu, beri hal itu. Ha, wah bak that mak manusia lôn yang berbahagia, hebat ureueng inong berkat Nabi Muhammad. Ka. Kemudian nyang keulhèe, lahé Nabi neupinah mabök, neupinah judi, neupinah. Ka. Nyoe karena ka rhot keu mabök judi zina lôn duek. Nyan lôn hormat abang nyang mabök-mabök. Lôn hormat abang nyang main judi. Apa nyang lôn duek nyan tapeumulia al-mukarram. Kalon keunoe siat. Mabök bahasa kitab muskirun, yang memabukkan. Uroe nyoe dikheun deungon nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, dan zat adiktif. Di antara peuet macam yang memabukkan, yang paling berat psikotropika. Dua macam ijih. Yang pertama berbentuk padat, geupeunan pil ekstasi. Yang kedua berbentuk tepung putih, geupeunan sabu-sabu. Ka. Sigohlom tapeugah sabe, tatrek lé u likot. Geutanyoe umat Islam sabe-sabe iprang lé kafé. Belanda iprang umat Islam, khususnya Aceh, deungon Mariam. Mariam Belanda, mak, kon Mariam Lina. Mariam Lina Jakarta, lôn ikut prang. Nyoe Mariam Belanda boleh peugah. Bubena nu, dari peuleueh su. Pah, dia kena. Agak gawat tu kan. Ha. Maka mak meutuah bak watée nyan ureuëng Aceh mak meutuah hana beudé. Cuma bambu runcing bermodal takbirnya bukan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bak lubu neucang maté Belanda. Nyan bukan. Tanda hebat orang lam masa konflik luar biasa perang di Aceh. Nyan damé baroesa kon taleuh kon. Ka geupiôh lé awak nyan, dah neupiôh lom. Dan masa konflik kiban ka rumoh meukeue-keue muprang nyan bukan. Ipeuduek tentera ngon M16 ataupun ngon Minimi. Ibalah lé awak agam ngon AK-47. AK-47. Ibalah lom tentera M16. Ibalah lé aneuk muda Pantai Raja, disiau. Budé ié pajan musoh teuma. Ada ipa hana jiôh, ié coh gitu ipa. Nyang keuneuk peugah peue, darah Aceh darah muprang. Uroe nyoe kafé ka carông. Iprang umat Islam, yang pertama diprang lewat budaya, yang kedua iprang lewat media, yang kelhée iprang lewat sesuatu yang memabukkan. Diciptalah sabu-sabu. Lôn tanyong bak droeneuh ureuëng inong ci seuôt budaya that-that. Sabu-sabu nyang peugöt kafé peue ureuëng Islam? Hai nyang peugöt tanyoe. Nyang peugöt kafé peue Islam? Kafé. Nyang peutamong keunoe u Aceh, Islam peue kafé? Nyang pulo Islam peue kafé? Nyang bantu nyang edar Islam peue kafé? Sama dengan hari ini, pembunuh bangsa Aceh kon gob orang Aceh itu sendiri. Nyang poh generasi Aceh uroe nyoe kon gob orang Aceh itu sendiri, orang Islam itu sendiri. Walau kon geupoh ngon racun, tapi geupoh ngon sesuatu yang menghilangkan sinyal tengkorak generasi Islam. Meunyoe beurangkat tapeugah PKI nyang brôk akai, PKI tukang poh agama, PKI tukang poh ureuëng Islam. Bagi lôn, wajar PKI ipoh umat Islam, karena PKI itu kafir. Tapi sangat-sangat tidak wajar, malah kurang ajar dikala nyang poh umat Islam itu umat Islam sendiri. Demi bak hawa keu moto Fortuner, demi bak hawa keu Pajero, demi hawa rumoh meutingkat, puwoe sabe u gampông, 1 kilo, 2 kilo, peubloe keu aneuk gampông, ipiep lé awak gampông, nyang puwoe kon gob aneuk gampông kita sendiri. Deungoe beugöt. Bèk beungèh neukeulôn. Aci neuteumiké tangoe ulèe bateuh, bèk ulèe yub, ulèe bateuh neumiké. Neupuwoe sabe 1 kilo. Nyang neumukat inoe gampông, ipiep lé aneuk keumuen, ipiep lé aneuk macut, ipiep lé awak gampông neuh. Droeneuh seunang neufoya-foya ngon péng nyang kana, aci lôn balek inoe. Lôn mukat sabe ilôn ipiep lé aneuk droe kiban cara neumiké. Deungoe lôn peugah bahaya sabe, bèk beungèh neukeulôn, lôn kheun. Apabila aneuk tanyoe candu sabu-sabu, akan keunong peunyakét paranoid. Apa itu paranoid, Teungku? Rasa malu yang berlebihan. Lam kawan ramé hanjeuet teubiet, yo keu ureueng, malée keu ureueng. Babah meutat-tat, meutat meutat-tat, meutat-tat lagèe ureueng jép kuah teu'um. Ka saboh. Nyang keudua, ya kana iu umat. Nyang keudua, apabila candu sabu-sabu dan kinong sabé, bahasa laén, ubena cairan utak akan beku, dipeukréng lé asap sabé. Meunyoe cairan utak ka beku, ulèe hana pat lé seutèl. Akan ipeubuet-buet peue nyang ikheun lé ulèe. Meunyoe kheun poh, adak ureueng chik pih tem poh. Ka teujadi atau gohlom? Ban-ban nyoe bak medsos lôn kalon. Ada seorang anak yang membunuh ayahnya gara-gara lakèe péng 300 ribèe untuk bloe sabé hana péng. Sampai geubeudôh ureueng sampéng rumoh geujak peuglah bak leuen rumoh ipoh yah. Nyang keudua, keujadian di Bireuen. Meunurot bak lé gurèe lôn padum-padum thon nyang lalu, sidroe aneuk lakèe péng bak mak 500 tujuan neuk bloe sabé hana péng, mak ilakèe koh takue lam kawan ureueng. Maksud lagèe nyang duek mak ni péng 500 hana péng keuneuk kukoh takue teupeue droeneuh. Nyan keujadian. Lam ban-ban nyoe na keujadian lom di Aceh. Sidroe aneuk dara umu 16 thon ipeurkosa lé 14 laki-laki seucara beurgiliran. Lôn tanyong mak bak droeneuh, meunyoe 14 droe aneuk agam nyan ulèe hana pungo mantong normal lagèe ulèe ban lahé bak mai, tem peubuet tanyan. Keujadian di Aceh. Nyang keujeuet uroe nyoe keujadian demi keujadian nyang pernah teujadi di Pulau Jawa, nyang pernah teujadi di Sumatera, di Medan, hari ini teujadi di Aceh. Pembunuhan cukup luar biasa di Aceh. Meurumpok lé manyét yue peudeh trieng jih. Meurumpok lé manyét yue peudeh trieng jih. Meurumpok lé manyét lam parék nyoe, lam parék jih. Keujadian demi keujadian teujadi. Sidroe adoe poh a, sidroe aduen poh adoe, keujadian di Aceh. Ureueng sampéng rumoh poh peurumoh sampéng rumoh jih, keujadian di Aceh. Meunyoe ulèe mantong paih cupo, dum ék stres punya jalan keluar. Tapi meunyoe ulèe ka pungo, mita jalan keluar, keluar jalan. Tujuan nak mita cara, tapi kon jalan apa keluar jalan. Payah mita jalan laén baru keluar jalan. Nyoe keujadian, nyang keujeuet ho na abang lôn neupiôh, syara lôn neupiôh. Hai, inoe nyang peugöt sabé kafé, sama dengan tanyoe tabantu kafé untuk poh umat Is. Nyoe lôn mohon bak abang, kon beungéh lôn abang peutuah, kon beungéh lôn. Lôn peuingat, sayang generasi nyoe aduen. Ci abang kalon dikeue generasi ka putéh peugah abang ngon jeuet pageue. Cangguek igrôp, cangguek ibeukhem. Ideh bak lôn, kalau cukôp lôn ka pungo, inoe kiban. Hana, nyang ka rab-rab pungo lôn. Tai kukheun bak lôn, lôn ka inoe masit saboh rauh. Tuléh lom bak pamflet, Pidie Jaya bebas narkoba. Eh, punggong. Ikei ngon angka ngon mata ngon punggong hai kumieng geulensan nyan. Cu lé droe ka disagoe jih suab 2 kilo. Tapi mudah-mudahan ini kampung nyoe hana kusoh-soh laôt. Ya Allah, neubuka até abang-abang kamoe nyang mukat sabé, beusadar, beugeutem taubat. Amin ya Allah ya Rabbal. Kok gob meudoa lé. Nyang keudua, uroe nyoe maksiat nyang paleng hebat berkembang adalah judi. Judi uroe nyoe beda ngon judi jameun. Judi jameun maén judi lam lampôh soh. Nyan, neueu hai abang meutuah ayah, neueu nyan. Paléh-paléh yah tanyoe jameun, brok-brok akai yah tanyoe jameun, malée keu ureueng maén judi. Lam lampôh soh maén judi. Geujak uteuen mubée kira-kira meu-2 meter, nak mangat geuduek ubé rot geucruk kartu mantong. Teumpat maén judi jameun lagée umpung bui. Watée ijak bui, ureueng maén judi geuplueng. Ibui, ipicrok, ipike ngon kai plueng. Uroe nyoe maén judi bak pos jaga, bak kidée, bak meulasah, bak trah rumoh, tare tée malam udeb judi, hana soe tham lé. Itu kemaksiatan yang sedang berkembang, tapi sama-sama kita melihat itu kemaksiatan, kita menonton itu kemaksiatan. Orang yang punya kekuasaan, pemimpin, tak mau lagi mencegah itu kemungkaran. Nyang maén-maén chip, deungoe keunoe. Lôn baca dua boh hadih beujeuet keu ubat, beujeuet keu peunawa. Seumoga nyang deungoe nyoe beuneukubah, beusadar, beugeubuka até lé Allah. Man la'iba min nardasyir faka'annama sabagha yadahu fil lahmil khinzir. Cit beurangkasoe nyang beurmain judi, faka'annama sabagha yadahu fil lahmil khinzir. Nyan saban cit lagée geucok jaroe geuculop lam asoe bui dan lam darah bui. Lôn ulang sigoe treuk. Ureuëng maén judi saban lagée geucok jaroe geuculop lam asoe bui. Imam An-Nawawi bak geutafsirkan hadis nyan geupeutanggong ureuëng maén judi, geupeugah lé Nabi geupeutanggong hadis nyan, ureuëng maén judi saban lagée ureuëng pajoh sie bui. Di Panté Raja na ureuëng pajoh sie bui? Hana. Ureuëng maén chip, nyan keuh nyan awak pajoh sie bui. Ureuëng meukat bui na? Hana, nyan keuh nyan awak maén chip, awak peubloe chip. Nyang jeuet keu agen chip, nyan keuh nyan awak meukat sie bui. Na geubuka meja tek-tek sie bui inoe? Hana, nyan keuh bak kidée. Kidée nyang geubri maén chip, nyan keuh kidée nyan geuseudiakan lapak untuk jeuet tek-tek sie bui bak kidée nyan. Nyoe deungoe beungoh, bék beungéh keu lôn. Hadih Nabi, beungéh keu Nabi mantong. Bék beungéh keu lôn. Hadih nyan. Teungku, ôt na bahaya, Teungku. I kamoe meumeukat. Nyoe ka pertanyaan, nyoe ka pertanyaan. Teungku, kamoe meukat kupi, Teungku, meukat keureupuk jengek ikeue rumoh mita raseuki ka neumaya. Ijak awaknyan, Teungku. Meunyoe kuyue mina hana lagot ata lôn. Lagot hana lagot ka meupeuleh bak Allah, ka urusan jih. Meunyoe keuneuk peulagot lé Allah, dah hana ijak jih lagot cit. Na teuingat lé jameun, pesta di rumoh, payah bloe ganja ilée meudua on keu meudua kilo keu awak aneuk muda barô item keureuja sigoe beungoh, nyoe bukon? Na teuingat lé jameun, padahai teuh beungoh eumpeuen taeun nyan hana ijak sit teungeut keudroe. Ureueng nyoe hana lé teuingat kan? Na meutai peuteuga nyoe lagèe nyan. Meunyoe na preh riek keumah man dulu. Hah? Deungoe peugah. Man a'ana 'alal maksiat fahuwa syarikun lah. Ureueng bantu maksiat, maksiat nyoe lôn peugah keudroe, teuma peugah keudroe. Ilôn na lôn meukat na kidée lôn binoe. Ijak ôn encik limong droe iduek bak kidée lôn. Teungku, beuet kupi saboh glah, Teungku, beuet teh, Teungku, beuet nyoe, beuet jih, lôn beuet. Lôn teupeue jih maén chip. Deuh deungoe su. Hana lôn tham, nyan awak maén judi, maséng-maséng itanggong dosa sidroe. Tapi lôn kutanggong dosa, na maén 15, bah 15 meurusan ngon lôn. Lôn kutanggong dosa awaknyan u akhirat. Peureuséh lagèe ureueng kirém pahala Samadiyah. Samadiyah kiban kirém pahala. Allahumma ij'al thawaba mithla thawabi ma qara'nahu wa barakatan ma talawnahu. Ya Allah, neupeujeuet misé pahala Samadiyah kamoe. Kamoe hadiahkan khusus-khususan keu Teungku Syukur. Inoe tabalek, dosa chip, walau hana ikheun, seakan-akan lagèe ikheun. Ya Allah, neupeujeuet dosa chip kamoe 15 meunyoe. Kamoe hadiahkan dosa kamoe nyoe, ya Allah, keu Teungku Syukur po kidée kupi. Walaupun nyoe bèk beungèh keu lôn po kidée kupi, kupeugah droe meukat keu ureueng droeneuh. Inai Panté Raja si hana göt that-that. Nyang bak kidée kupi tiep uroe ureueng meuratéb mandum. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bak kidée kupi Panté Raja. Göt that-that. Aulia mandum trok bak kidée tiep uroe. Muphom? Peugah bak lakoe. Padahai mak ipeungeut lé nyum deungon keunoe. Tapeubloe ié tée. teungoh panas gara-gara na wifi, yum tée teungoh panas 6000. Ipeusan tée teungoh panas mulai poh 8 sampai poh 1 ibeudôh. Saboh sagai duek 6000, nyan keuh tapangku nyoe. Adak tapeujép ié keu ureuëng kon mita wifi 5000, 5 menit jép geubeudôh iduek gob lam keudè nyan ka na 10000. Nyang keujeuet abang lôn, syedara lôn, taubat keu Allah. Allah Maha Pengampon. Ilôn hana bermaksud lôn jak hujat, lôn caci, hana. Tujuan lôn mengajak untuk sadar, mengajak untuk insaf, mengajak untuk taubat. Dunia bukan segala-galanya. Ada kehidupan sesudah kematian. Nyang keujeuet piôh. Dan ditanyoe piôh uroe nyoe lôn kalon mak meutuwah. Umi, meuseu i gampông kidée Pantai Raja, meunyoe meurumpok ureuëng meuzina, kiban ipeugah? Kiban ipeugah? I huom lasah i seumanoe nyoe bukon. Lam-lam i leubeueng lagée ban-ban nyoe na video saboh nyan. Meurumpok ureuëng meuzina, hai kalon meuzina mubajée kalon piôh. Padahai duek-duek cukai-cukai keudroe. Nyan hu aneuëk gob lam lueng video upload lom. Kheun lom barang kapeue. Nyan hana geuyue lé agama meunan. Mengobar-obarkan aib orang lain. Tapi lé geutanyoe lam gampông, meunyoe meurumpok ureuëng meuzina cukôp seumangat teuh. Tahuom lasah, tapoh, tacok sabon cap sampan, tayue manoe sikrek beu abéh. Pajan abéh manoe? Meunyoe kon bak aleue ipeue. Nyan dum nan seumangat, peue alasan? Cegah maksi. Meunyoe meurumpok aneuk muda itumbo guru, tuah. Nyang ma keu gapoh bandét gampông kèe. Tuah, jak ureueng laén, hana teuh ujau. Malèe gob-gob, meugob ka tuha hana lagèe nyan. Ka tuha, malèe gob nyang muda nyan sibuk nyoe. Aci malam nyoe lôn tanyong. Meunyoe memang zina neutem drop, neutem pok karena kemaksiatan, dum na le di keudè Pantai Raja nyoe nyang ka keunong pok gara-gara maén chip, dum na le. Chip kon judi. Judi nyan kon maksiat. Santeun, mabök, judi, zina, santeun. Dosa. Nyang keujeuet bèk peugah saleh that droe. Bak peugah nyoe maksiat tajaga sama-sama, gampông tanyoe bèk maksiat, leubo. Ya. Ikei beuyakin ku. Nyoe malam nyoe na awak meuzina, malam nyoe ipoh. Leubeh ipoh, bang bèk neupoh lé rupa. Bang bèk lé rupa. Padahai nyang poh-poh gobnyan kan teuijak u gampông gob jih nyang buet sibrai. Mah na itu bunga negara. Nyang keujeuet bèk tasangkat, asai tapoh nyan ka beutôi that-that. Hai kadang. Boh soh droe nyang neusoh ureueng zina, geurupung soh, patah rusok gob, patah igoe gob, taubat jih, sineuk igoe patah limong boh unta wajéb bayeue. Ijih ureueng zina na kanun droe. Oh, tapeugöt adat gampông, bèk tapoh ka seumanoe-seumanoe mantong. Peue tapoh-poh aneuk gob. Ilôn leubeh galak nyoe kupeugah beujeuet keu ubat di keudè Pantai Raja. Teukeudi meurumpok ureueng zina tabina awaknyan. Nyang inong tabina bak dayah meulimong thon, meulimong buleuen meusithon, nyang agam tabina meusithon. Insya Allah watèe sadar kadang gèt jih ngon gob. Hana mustahil bak Allah, mantan preman, mantan pezina jadi wali Allah, tidak mustahil. Muphom nyan? Peue seungab that? Ci pike sigoe, meunyoe sayang keu agama, ci sigoe, pat na meja-meja cit ci hamboi sigoe. Pat dijeuet. Ingat haba lôn sikrek beuh, ingat mulai. Nyoe tak kendak. Apabila kemaksiatan, kemungkaran dilakukan di tengah-tengah masyarakat, di tempat umum, dikalon lé ureueng ramé itu kemungkaran, tetapi hana lé soe tham kemungkaran nyan. Pemimpin-pemimpin nyang na lam gampông han geutem tham kemungkaran nyan, preh geutham lé Allah. Preh geutham lé Allah. Watèe geutham lé Allah macam cara. Item ngon gempa, item ngon ie raya, item ngon tsunami, item ngon angén puténg beuliu. Nyan cara geutham lé Allah. Teuma hana sadar sagai tanyoe. Nyang keujeuet lôn tanyong bak droeneuh, peue tajak tham lé tanyoe, peue geutham lé Allah? Na ilok na ulée leupah kupeugah tanyoe. Watée maksiet lam gampông, peue tapreh geutham lé Allah, peue tatham lé tanyoe. Hana seumangat, meuhi muka gagah loyo ju. Watée saat jiwa lôn ka seumangat bak amar ma'ruf nahi mungkar, droeneuh layée laju lagée hana 70 jameun. Hana lé jiwa ju, meuri tahun. Tanda apa? Tanda bukti malam nyoe geutanyoe sama-sama yo teuh bak teucegah maksiet. Ka jeuet masyarakat biasa, tokoh-tokoh, pak geuchik, tuha peuet, tuha lapan, ka ur-ur gampông, han beujeuet that. Ikat nyan pinyan buet tu. Nyang ka jeuet sikrek mantong keusimpulan haba lôn, preh geutham lé Allah, preh syara, preh. Surat Al-Kahfi ayat 99, "Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu." Demikian nanggroe telah Kami hancurkan lamma zalamu, manakala mereka zalim, manakala mereka bermaksiat kepada Allah, manakala mereka murka kepada Allah, dan datanglah bencana yang menghantam itu negeri. Nya. Nyan keuh nyan nyang beujeuet keu bahan renungan malam nyoe. Leubeh-leubeh nyang meurasa-meurasa droe tokoh, nyang meurasa lôn peumimpin, nyang meurasa lôn na wewenang lam gampông, nyan peumeunyum haba lôn bacut. Bék sang-sang cegah maksiet buet teungku kon. Deungoe lôn peugah, cegah maksiet tiga tingkat. Nyang peurtama biyadin, peumimpin, keukuasaan. Nyang keudua bilisan, lewat lisan kamoe teungku, lewat mimbar dakwah, mimbar Jumat, peungajian, nyan droeneuh kamoe ajak neupeubuet keubaikan, neutham bak buet mungkar. Nyang keulhèe biqalbih, tanyoe masyarakat awam nyang kon ureueng malém, nyang kon peumimpin, wajéb benci itu maksiat. Peumimpin nyang trôk lapangan, kamoe teungku hanya peugah-peugah rot hukôm. Meunyoe kamoe teungku meutreun meuseu lôn, nyoe lôn meuseu pat treun bak meuja cit meuseu. Peue buet ma keuh, peue keuh teungku neuk lét ma neujak. Nyan keuh, karena lôn hana keukuatan, karena lôn hana keukuasaan, hak geutreun peumimpin. Geutreun Pak Camat, na Kapolsek, na Danramil, na WH, na Satpol PP, Medan teuh meu'en cit Medan nyan, pakon na piôh cit Aceh teuh sambot ngon aneuk budé bak ulèe. Puh. Mai kamoe teungku huköm tembak. Nyang na si budé ié. Nya, maka harapan lôn, nyoe lôn mohon malam nyoe kiban cara bèk payah cegah maksiat nyan, beusadar lôn bena nyang deungoe dakwah, khususnya para pemuda. Lôn mohon bak abang-abang lôn, bak ureueng syik lôn, geutanyoe seumayang gohlom geuthèe geutueng lé Allah, jak beuet beu-o-beu-o alang, bèk tatamah lé ngon desya laén. Desya nyang ka na gohlom taubat, pakon tajak tamah desya laén. Dan ci neubayangkan laju keudroeneuh, dum na trép neumeu'en chip, dum na meumeunang. Oh, na meunang sigoe, kalah 10 goe. Judi teutai peungeut lé nyum, hana meunang. Maka abang lôn taubat keupada Allah. Neudeungoe beu treuk. Ha, minyak, alhamdulillah, minyak, dakwah. Yang terakhir, pinah lam gampông zina. Terjadi zina karena pergaulan bebas. Nyoe ka lheueh pernah lôn peugah watèe lôn pidato bak meunasah. Terjadi zina karena pergaulan bebas, neubiarkan aneuk lam pacaran. Hai gata adoe-adoe lôn ya inong ya agam, bèk tameucewek meutuwah eu. Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih ipluh bak keumaluan ureueng agam, ipluh bak kudôh ureueng inong. Ureueng agam maken meusyahwat, ureueng inong seumaken leumah, teujadilah peuzinaan. Hana soe ék theun teungku buet Iblih. Beukupiah itong ulèe bri jakrong bak ié ngeurhot jakrong. Meuseu na peugah bak lôn, "Teungku, hana peue-peue si kakak ngon teungku itunangan. Teungku nyan na gak beuet ka meusiplôh thôn. Gak cok si kakak na geuba ulèe glé nak bloe ija bajèe untuk nikah." Neukheun bak lôn, "Mang ngon teungku ka hana peue-peue nyoe." Neupike teungku hana alat sajan tu. Ija-ija krong lam laôt dipo. Nyoe ka lôn kheun keu teungku, ka na kemah ka. Keuneuk peugah bak droe, Iblih hana ituri teungku ngon kandong. Ha, nombor ni. Lam nyang keudua, bahaya zina nyoe HP tu. Meunyoe jameun brok-brok akai droe jameun meunonton filem-filem hana bajèe nyan, neucok kaset, neujak cok-cok rumoh gob. Ka deungon gob. Minyak ka Jameun. Uroe nyoe tinggai bloe paket nonton laju. Keujadian lam ban-ban nyoe di Bener Meriah. Aneuk miet umu 14 thon sigam nyan. Padum thon? 14 thon. Ipeurkosa kakak kandong. Kakak kandong ijak sikula glah 2 SMA. Lheueh ipeurkosa kak, ipoh kak sampai maté. Keujadian di Bener Meriah, Kecamatan Beugesan. Umu aneuk agam nyan 14 thon ka ipeubuet peumeurkosaan, lheueh nyan ipoh göt, icok iba keu Kapolres untuk diinterogasi. Ibi jawaban karena tiep uroe tiep malam nonton filem porno. Meunyoe ukeue, nyang hana kak, ukeue babah kaméng laju. Babah iték laju, babah mungken laju. Pakon aneuk miet uroe nyoe cukôp bakhe-bakhe, nyang keu nyan teuh uroe buet. Hai mak, kaphé hana ipiôh, kaphé hana ipiôh. Tiep uroe idakwah, idakwah, idakwah lé kaphé. Meunyoe dakwah Islam sithon sigoe teumeulot di kaphé, hana pré malam idakwah. Rot media, rot Facebook ka diiklan lé iklan lé filem porno. Iseutôt iklik-iklik blak lé deuh. Bak Instagram ka iklan lé filem porno. Iseutôt-iseutôt iklik blak lé deuh. Nyan ban buet tiep uroe mak meutuah. Bèk ilèe kupeugah ureueng nonton filem porno, lumo tapeuleumah mata lumo, lumo-lumo awai. Tacok HP keu lumo nyan jih, boh. Bèk tapeugah ureueng. Meunyoe meunan, untuk 2022 sampai ku dang-dang kapreh kiamat di treuk, pakiban teungku nak seulamat aneuk lôn? Hana cara laén meunyoe kon peundidikan agama. Nabi Muhammad wafeuet neuwoe bak Allah neukeubah Islam, pakiban cara tajaga Islam nyan? Hanya deungon beuet Islam akan teujaga. Meunyoe hana beuet, Islam hana teujaga. Uroe nyoe, uroe nyoe, uroe nyoe barô keujadian daerah Aceh Utara, bak saboh rumoh sikula. Peugöt khanduri maulid, aneuk miet ék ucong panggong, joget-joget deungon goyangan TikTok, na video meuteumé bak pelu. Keujadian di Aceh Utara, lam rangka peringati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyan keujadian ipeubuet. Pakon keujadian meunan? Karena pendidikan itu gagal mengorbitkan generasi berakhlak. Hana cara laén uroe nyoe hai cupo meutuah untuk peugöt akhlak aneuk, untuk peugöt aneuk deungon cara didikan bak pesantren. Ka lheueh peureunah lôn peugah jameun di meunasah, wahai tokoh, neupeugöt bacut peuraturan gampông. Nyoe keudeh bak daraja dayah dua boh, nyoe pat dayah, pat dayah tato. Oh, tapeugöt dua tingkat. SMP, SMA. Nyang SMA tapeugöt beumondok, nyang SMP beujeuet woe. Peugöt peuraturan gampông. SMA hareuem woe wajéb éh bak dayah, ijak poh 6 seupôt. Iwoe lheueh beuet suboh, itanyoe ayah si A jeuet tegur aneuk si B. Ayah si B jeuet tegur aneuk si A. Tanyoe nyang muda-muda jaga adoe-adoe tanyoe. Meunyoe watèe jak beuet hana ijak beuet, mat bak geulinyueng jeuet hue bak dayah, kanun gampông. Dua manfaat, dayah maju, generasi na akhlak. Oh, nyang keudua, na dayah nyang paléng sinoe nak maju pakiban, tacok SMP keunoe. Bahwa SMP jak beuet poh 6 seupôt, jamaah Maghrib bak dayah, Isya bak dayah, treun beuet poh 10, wajéb woe u rumoh, hareuem meuwét-wét lam gampông. Meunyoe meurumpok SMP meuwét-wét, mat bak geulinyueng tanyong soe po aneuk jak jok keumai. Tapeugöt peuraturan teungku nak göt akhlak. Umi, nyoe reutak droeneuh mak, mantong na teungku i gampông. Mantong na dayah, mantong na ulama, dubnoe bakhe generasi. Paki ku keu abu meutuah, paki ku keu mak meutuah, maté droeneuh, maté lakoe droeneuh. Soe peuseulamat agama i gampông? Maka neupike bacut keu agama. Neupeuudép dayah. Neupeugöt peuraturan gampông. Insya Allah generasi ku keu jeuet keu ureueng. Meunyoe kon ngon beuet hana peue neupeurumpok teungku. Payah neupeutak-tak ku ikeue, imeuzina ikeue-ikeue ureuëng laju. Meuuroe nyoe dum keujadian bak teumpat-teumpat wisata. Nyoe inoe pangku duek, inan pangku duek, meuleueng saboh pangku, irumpok biu peuleuek blah deh. Keujadian Aceh. Nyan dum nan beuho ka uroe nyoe, Teungku. Lôn cukôp malée mak seubaku aneuëk Pidie Jaya, keujadian beurita lam ban nyoe homoseksual. Aneuëk Pidie Jaya, keujadian rah jangka buya. Aneuëk miet agam, kak ata aneuëk agam, sigoe kak, sigoe bayeue 50 ribée, keujadian di Pidie Jaya. Bagaimana generasi? Toh meulawan agama kuku. Lôn mohon, kon lôn deuet mak, lôn pu, hai teubiet lé su. Neupike siat hai abang-abang lôn nyang na i luwa. Neupike keu aneuëk neuh, keu aneuëk neuh. Paki agama aneuëk lôn kuku, kulôb lôn lam kubu, soe kirém pahala keu lôn. Pahala droe sitan. Maka lôn mohon siplôh jaroe ulée, wahai abang-abang lôn, wahai para tokoh, neutulông neumike keu agama, neupeuudeb dayah lam gampông. Kiban cara tapeuudeb teungku, tapeugét peuraturan desa. SMP, SMA wajéb jak beuet hareuem wét-wét. Watée meuwét-wét meurumpok supo aneuëk-aneuëk keudeh. Pat ka beuet. Oh, lôn jak beuet bak Teungku Ismail, pakon hana kajak lom. Inoe jak seutôt sampai trok keunoe. Ka pat ka beuet. Lôn jak beuet bak Teungku Nasir, peue ka reuheueng lom. Inoe kujak jak intat. Göt nanggroe. Uroe nyoe hana peurumoh-peurumoh lé, supo aneuëk-aneuëk SMP tajak beuet lé kuliah SMA. Lalée uroe malam, bak kidée hana beuet lé lakée meuah. Hai meunoe, hai. Mai trok tai pakon. Selamat menonton kehancuran. Lôn ulang lhée goe, selamat menonton kehancuran, selamat menonton kehancuran. Ngieng ju keudroe. Insya Allah, teuh maté droeneuh bak ulée kubu neuwéng cit. Bak ulée mai maté, rupa wéh, lôn kalon-kalon mata ulée. Mak meuninggai rumoh sakét, nyang meuninggai mak langsong iwéng sigoe. Trok woe jeunazah u rumoh, bak ulée jeunazah mak iklik tapih nyan iwéng. Ngon mata nyoe kalon nyoe. Nyan aneuëk nyang tabangga-bangga kai nyoe. Nyan nyang aneuëk nyang puwoe u akhirat. Ka jeuet seumiké, ureuëng po ya ubeut-ubeut nyan hana payah jok sikula lé re. Tobat udeh tamat SD, sumpong udeh tamat SMP, sumpong udeh akhé. Meunyoe peureulée jeuet keu ureuëng, pulang beuh. Meunyoe peureulée jeuet keu ureuëng. Meunyoe peureulée jeuet keu leumo, ya jok ureuëng payah-payah sikula. Nyang rasa. Ka beungéh cupo, ilôn hana beungéh, urusan gampông-gampông droe urusan beungéh. Pakon lôn lagée nyoe, kareuna iman teuh kupeugah meunoe beutôi-beutôi mak, jiwa lôn nyang peugah nyoe. Lôn ureuëng jak cupo, ureuëng jak, hana pré malam kujak. Kupiôh bak keudè-keudè kupi, teudiek dua malam poh lhée poh peuet. Nyoe ubé noe. Cok ni, apa jauh? Nyoe lôn mohon di gata. Nyan ho meuh Abang Rizal TV. Nyan trok keunan nyang urusan droeneuh jeuet teulah. Bèk that neupé-pé keudeh, sabab teuka trok keudeh nyan hai dupeue-dupeue trai komen nyan wajib. Nyan model teungku dakwah. Jak teumeunak-teumeunak, ijih nyang tai teumeunak beh item dah. Nah. Nyoe lôn mohon bak droeneuh ayah-ayah lôn, abang-abang lôn di luwa, bèk lé neukheun keu lôn lagèe nyoe, eunteuk neuwoe sira neuéh, neupudeb ileumèe klèk-klèk biar. Atai syukur pangwa peugah beutôi peusalah. Inoe ikeue kèe neupeugah beutôi, likot neukheun treuk. Ideh neupike keudroe neuh beutôi peusalah. Salah beutôi. Beutôi peusalah. Salah beutôi nyan neueu aneuk droe pat teuh uroe. Malam poh padum iwoe rumoh. Hôi jak pat teuh ipeue. Nyan ka na aneuk agam di rumoh kan? Poh padum iwoe? Hana meudum poh kan? Nyang keudum na aneuk teungku. Nyan mantong udeb droe lagèe nyan. Dan maté droe, ya wes, urusan habéh. Apapun dosa yang dikerjakan oleh anak, selama anak itu masih hidup, dosanya dikembalikan kepada orang tuanya. Pajan barô pré ageut ureueng chik dosa bak aneuk, watèe maté aneuk nyan. Cerita nyang bak gurèe nyan bukan. Nyoe meunyoe nyang lôn peugah nyang ka rayeuk nyan ka keuh bak meunan keudeh dan meuninggai, nyoe nyang ubit-ubit nyoe tulông jaga beugöt. Nyang ubit nyoe tulông jaga beugöt, nyoe harapan lôn. Na deungoe umi? Mak, udép di donya seumenta, akhirat kekal selama-lama. Tapo akhirat nyang peutama seudeukah jari. Tah seudeukah jariah harta nyang tawakaf bak agama, mak na rezeki wakaf, bèk kriet. Teuta-eu masjid teungoh membangun beuteubayang teuta masjid, itu tiket masuk syurga. Teuta-eu dayah-dayah hana meuhi, hana hi dayah nyoe, kamoe thon-thon dan lagèe-lagèe that. Taberkorban bacut-bacut sapo. Nyang leubeh-leubeh nyang na aneuk jak jok beuet bak dayah nyoe lôn peugah mak bak droen bacut teuh. Na geupeugah Teungku ih tanyoe hana, na geupeugah hana, lillahi ta'ala hana geupeugah, peugah keudroe. Bahwa i kamoe Teungku secara hukum dasar hana wajéb peubeuet aléh ba aneuk droen hana. Nyang wajéb peubeuet aneuk mak ngon yah. Murru sabiyya bis-shalah idza balagha sab'a sinin wa idza balagha asyara fadribu 'alaiha. Perintahkanlah anakmu dengan salat di ketika umur 7 tahun. Trok 10 thon hai tem wajéb poh. Itamong umu 7 thon peurunoe seumayang. Peurunoe seumayang. Kiban Teungku lôn yue seumayang, peurunoe seumayang dari phon takbiratul ihram hingga salam. Umu 7 thon, 8 thon beujeuet. 10 thon hai tem wajéb poh, wajéb ateueh orang tua. Apabila hana neupeubuet, aneuk ka SMP, aneuk ka SMA, gohlom itu'oh seumahyang dan hantom peureunah di rumoh neuseumahyang. Hana ipuasa, tanyoe ureuëng syik bermasalah dengan neuraka Allah. Nan tanyoe mantong na bak neuraka Allah. Teungku pakiban cara, Teungku, lôn nak bèk dosa ngon Allah, nyan keuh mak mita gurèe-gurèe lam gampông, Teungku, nyoe pat aneuk lôn, lôn jak jok bak droen, Teungku, neupeubuet aneuk lôn beu itu'oh seumahyang, beu ituri Allah, lôn hana muphom, Teungku, nak bèk dosa lôn ngon Allah. Lôn tanyong bak droen, na meuyuem gurèe balèe gampông? Meunyo hana lakèe mak, mak beutôi beu na gurèe uroe nyoe, hana i gampông mak, gurèe aléh ba hana i gampông. Kira-kira pat neupeugah dosa droen? Tanggong dosa. Tapi deungon na gurèe aléh ba, na pat lakèe bantu mak meutuwah, glah dosa tanyoe ngon Allah Taala. Ureuëng iteunak Teungku lam gampông meusalah. Péng buleuen 5.000 talakèe lagèe teurupah aneuk jok bak babah bui. Teungku kah jiat péng buleuen, peugeuet péng. Ya Allah, ya Karim. Gohlom tapoh aneuk, bèk oh laju tiet iwoe iklik. Meunyo mak beutôi tamah geupoh bèk biasa ipeugah haba i luwa. Na mak saboh teuk, ya Allah, meuketurunan ngon Abu Lahab. Pakon ka keuneuk geupoh Teungku, aduh ya Allah, aneuk mamak mirah geupoh Teungku, dasar Teungku palis. Ya Allah, ya Karim. Hai, i kamoe icong balèe mak aneuk miet 25 droe mak, 25 macam tangkurak. Nyang ubé-ubé duek ikeue bak dua droe. Nyang ubé-ubé retak nyan kon ureuëng nyan boh, drek ubat lakèe ulèe. Reumbang tapeugah reumbong bak geulinyueng ngi. Ah, tapeugah bèk ideungoe, nyoe keunoe peugah ilôn. Ilôn na balèe gampông, na aneuk miet ureuëng watèe nyan 70 droe. Sithon beurtahan, nyan kujok keumai saboh-saboh ju. Kujak jok, ai, pike keuting, oh, tu. Neukalon keunoe teupeubeuet. Pulang aneuk miet binéh pasi kèe nyan bèe ureuëng, bèe kong sen mandum. Kok pike-pike nyang bèe, bèe na peugah kon. Kun. Alif dua baréh a, alif dua baréh i, alif dua baréh u, a, i, u, ka iem. Pakon ka iem? Bunoe Teungku peugah sigoe. Makheun ka dulu. Ba dua baréh ba. Ba dua baréh bi. Ba dua baréh bu. Kupeue ka kli. Keu julong. Dah dua baréh dah. Meusé retak nyan aneuk miet lôn seubeuk kutampa maté Tuhan. Kai meusu dikot Teungku icok peulopan lôn. Jok pulang, Teungku iklik-iklik lôn. Teungku ikeuti neukreh lôn. Na hék peue hana? Teungku, lakèe ié aku, hanjeuet toh, lakèe that. Cru, itok lé, itok ié, itok kupiah, itok sinu. Wah, bum, cok lé. Bulut bajèe. Oke, Teungku, pakon bulut, rubah aku. Cok tah ya Allah, cok tah ya Allah, lôn jak woe, lôn jak woe. Malam teungoh jak beuet lam, Teungku sakét nyan, hanjeuet toh lé, bukai peungeuet Teungku. Hana Teungku bri halau patéh, cit toh, isuet beulai toh. Na hék peue hana? Idroeneuh na aneuk manök, sigoe-goe manök limong neuk. Saboh sinyak lagèe nyoe liek keu rumoh pih beugöt. Aneuk, bèk maén liek mamak poh nyoe beugöt. Sigoe dua goe lhèe goe neupeugah ngon babah, keupeuet goe han ék lé neupeugah ngon babah, ngon peue neupeugah? Ngon jaroe. Buka. Aneuk droe, dumpeue droe, neubi bu keu droe, neupeulahé keu droe, watèe palak neupoh meuhan. Dum aneuk droe nyang neupeurayeuk keu droe, watèe palak neupoh, di kamoe teungku nyang aneuk gob peumeuduek lom. Bu tameubi peulahé dan urusan. Muphom, nyoe kan logika nyoe bukan? Nyang keujeuet bèk abah meukeuleuh beutôi. Na deungoe umi, nyang peurtama seudeukah jari, wakaf bak agama. Na péng siuroe 100, ubah 10. Sibuleuen na péng 300, bloe seumén meupeuet boh sak wakaf. Bloe pompe meudua krek tawakaf. Muphom kan? Nyang keulhèe, nyang keudua, ada peue keulhèe meugarap. Nyang keudua, tapuwoe u akhirat ilmu bermanfaat. Nyoe keuh nyoe ileumèe jak beuet, nan jak beuet umi kan? Alhamdulillah, meunyoe jamaah beuet Pati Raja, meunyoe ureueng inong leubeh sa ureueng agam, beuet 10. Huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Mak, ayah, abu, deungoe nyoe. Nyoe leubeh-leubeh ureueng agam, nyoe ureueng agam pahoe geuh beuet. Abu, nyang wajéb mita ileumèe puwoe u rumoh tanyoe lakoe. I tanyoe lakoe beumuphom ileumèe sampoe tingkatan kon beusuci eungkôt, kon pakèk lukôm u rumoh. Sampoe tingkatan halangan teurakhir peurumoh beumuphom. Bèk nyang lam jalan tanyong, ho teuma ka habéh halangan. Bèk nyan tok-tok tanyong. Kiban pih pajan gata jeuet seumayang? Ya Allah, ayah, sang-sang tanyoe rab Maghrib habéh halangan. Surah laju. Meunyoe habéh halangan rab Maghrib, gata mantong lam watèe asa. Asa wajéb seumayang, luho wajéb kaza. Kareuna ka itamong Maghrib, beudôh gata jak manoe. Seumayang Maghrib, seumayang kaza asa dan kaza luho wajéb ipeurunoe lé lakoe. Lôn tanyong bak droeneuh, ci seuôt. Seulama neumeukawen, na tom peureunah geupeurunoe lakoe trok keunan? Beuraya na tom? Eh, lakoe deungoe beugöt. Bèk sang-sang tugaih lakoe teuh beungoh udeb buet nyang mita rezeki tok-tok, mita rezeki, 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 mita rezeki. Kon nyan tu. Oh, piyo. Bèk sang-sang sampeue cuma puwoe péng, puwoe eungkôt, puwoe breueh, puwoe breueh, puwoe péng, puwoe eungkôt, puwoe eungkôt, puwoe péng, puwoe breueh. Kon. Ajarkan istrimu agama. Ureueng nyoe geutu'oh dumpeue beureukat geujak beuet keudroe geuh, kon buet droeneuh. Geutem di arah-arah droe geutu'oh cara manoe junub, geutu'oh beusuci eungkôt, geutu'oh rhah ié sinyak. Nyan lakoe tanggong jaweueb di akhirat. Tapeugöt beuet lam gampông sang-sang geutanyoe peunteng beuet, geutaba ya beuet. Ilôn na ibi idin meuseu keu bina teungku-teungku jeuet mak budé keu sapoe kopai. Keuneuk keudeh dah hana beuet keudeh nyang inan ju. Ha, teuh peugah haba meunoe sang-sang keu keupeuntengan teungku, hana peunteng kamoe bang. Watèe droeneuh jak beuet peue kamoe na ék kok, hana biasa mantong. Watèe droeneuh niet jak beuet kamoe ka lagèe that meuseujid, adak ramé that jak beuet seudeukah that 100, adak dit that jak beuet seudeukah 100 cit. Ka trok keunan peugah peue lom. Nyang keujeuet pahala jak beuet paleng sigoe tajak beuet lagèe 1000 rakaat seumayang sunat 1000 rakaat. Meuteraweh pih lom-lom teungku imum, nyan bukan. Nyan jak beuet walau hana ba kitab, walau hana teumanyong, walau hana teumuléh, walau teungeut. Teungku ih geuseumeubeuet droeneuh meurunoe-runoe. Bismillahirrahmanirrahim. Gurèe, tayong lagi sagoe laju. Sallallahu wasallama. Ya Allah, kawal. Ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pakon pahala raseugi jak beuet. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe jak kunjong 1000 droe janazah. Nyang keulhèe, pahala jak beuet lagèe jak kunjong 1000 droe ureueng sakét. Nak kunjong 1000 droe ureueng sakét. Teukeudi, mita seudeukah. Neubi seudeukah. Sidroe-droe 1000 droe 20 ju, jak beuet na payah ba péng 20 juta. Padum cit, 1000, 2000, 3000. Meu-5000 gureueng. YB, YB, sibe, sibe, YB. Kheun lom hana peue-peue, teungku kamoe ikhlas. Nyoe sabab teungku hana pajoh bu batée keuruboh. Hai teungku ka hana gak mita seudeukah, beutôi. Kamoe teungku hana mita seudeukah, tapi mita nafakah. Muphom. Muphom. Kamoe ikhlas, ya lôn tuan, ku dakwah hana ikhlas, ikhlas ku. Dub nyang neubi, neubi, ka hana neubi, neubi, beugeubuet. Ibi, ibi, hai ibi, ibi. Salah peugah, hai ya Allah Rabbi. Ka ibi, ibi, hai ibi, keutan, ya, meunan waktu tu. Ban saboh Aceh lôn jak dakwah, hantom peunah lôn meutok seudeukah, dub ya ibi. Ibi 1 juta, alhamdulillah. Ibi 500, alhamdulillah. Ibi 200, alhamdulillah. Ya, meusti lôn jak dakwah gampông Pantai Raja, ibi seudeukah 200, alhamdulillah. Ingat lôn paki dijeuet bi, nyan saya dengar lôn. Hai nyoe. Nak deungoe mi? Nyang keulhèe pahala tapuwoe u akhirat, doa aneuk nyang, hai tem saleh aneuk meunyo hana lam didikan agama, beudôh jak jok aneuk u dayah. Bèk gadoh peugah-peugah, awak jak beuet hana masa depan. Man aneuk nyang ka lheueh hendak kuliah, pat masa depan that. Pat buet ureueng nyan? www.com. Wait.com. Com di gampông tho dayah. Takheun nyang inong-inong tem keureuja, ka keuh sôk bajèe putéh tiep uroe, jak u meuseujid. Bakti. Guru bakti. Bak TK ada bakti, gaji that. Adat tabakti bak Teungku Ismail inoe, seumeubeuet-seumeubeuet dum pahala. Nyoe teuh beungoh lé manoe-manoe cok lam sikupi poto. Aku pike keureuja dinas, yang penting seumangat. Peue seumangat? Ka 15 thon teuh nyang teudeunti. Allah ya Karim, nyoe kon lôn beungèh keu ureueng jak sikula. Meunyoe neupeugah tujuan jak sikula masa depan, nyang ka jak sikula pat masa depan that. Hana teungku. Ka jeuet amanah gurèe lôn, nyoe lôn peugah bak lôn, lôn beuet di Bireuen. Darul Istiqamah Abu Kasim TB ureueng Pangwa Kuta, geumeukawen keunan ngon aneuk Abu Lidan almarhum. Pimpin dayah di Bireuen. Peue geukheun lé gurèe lôn, nyoe deungoe beugöt lôn peugah bak droeneuh dakwah. Ureueng jak beuet além jeuet keu peugawée Allah. Ureueng jak kuliah sukses jeuet keu peugawée negeri. Peugawée negeri watée buleuen meudum gaji. Peugawée Allah watée buleuen hana meudum tapi dum. Sigoe teuk. Peugawée negeri watée buleuen meudum, peugawée Allah watée buleuen hana meudum tapi dum. Ilôn tameuh nampok. Watée ka mulai lôn jak-jak dakwah barô muphom. Peugawée negeri sibuleuen na 5 juta, nyan bukon. Sibuleuen na 8 juta, nyan bukon. Ikamoe teungku kadang-kadang simalam 5 juta. Nyan teungku. Hai lôn dakwah hana, kadang-kadang hana taharap ya. Kita buat peujeuet tu baik tak yaté tu. Buat oh bijak. Kita bilang habéh-habéh dah bilang. Lôn jak dakwah Trumon dari nong Trumon di 13 jeuem. Lôn woe meunan amplop, kubileueng-bileueng na hana habéh-habéh, ya Allah. 13 juta ibu. Simalam. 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 Ya, mak-mak macam-macam teungku, na teungku geupeumulia lé Allah ramé jatoe, na teungku rasa seumeubeuet, na lé geubeuet malém jeuet geubuka usaha, lanjut usaha geuh nyan. Na bisnis, bisnis jual beli, bisnis nyan lanjut. Cara Allah geupeumulia, nyan Teungku Husni Almuna, thon nyoe na peue geucok beulanja geubri lé Allah. Viral horor nyan, saboh lagée nyan. Sikureueng buleuen, nyang keu sikureueng buleuen nyan lah. Beliau tinggai di gampông Cot Seutui Ulim. Geubeuet saboh lokal ngon Teungku Siddiq watée Kuta Krueng. Awai tinggai bak Darul Aitam Ulim. Lôn dok woe duek u Cot Lipah bak Walid Munir. Dari Cot Lipah duek Banda Aceh, teucok di Banda Aceh. Meuturi ngon Teungku Yakub. Watée nyan gobnyan lah viral lagu, geubantu Teungku Yakub tamong lam studio, ibu ka viral. Lam thon nyoe tiep malam, le jadual gobnyan ngon lôn. Ya, geupeumulia lé Allah Taala. Nyang keujeuet mak jak beuet na deungoe mi. Hei, na deungoe. Oh, jak jok u dayah nyang agam beujeuet keu teungku a. Ha? Ku amin. Nyang agam beujeuet keu teungku agam, nyang inong beujeuet keu teungku i. Keujeuet teungku imum, teungku inong, han jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teung, na hawa jeuet keu inong teungku. Taraya awak. Hai, droeneuh na meunyeusal jameun hana neujak beuet? Meuseu jameun na neujak beuet, droe muda-muda sama langai di 15 thon, atawa bak Abu Kuda 5 thon, atawa bak Abu Tumin 5 thon. Meuseu na neujak beuet jameun, jameun. Nyan kira-kira malam nyoe soe peurumoh? Meuseu na neujak beuet soe peurumoh? Peurumoh teuh, gara-gara hana neujak beuet soe peurumoh, bèk geuseuôt beungèh lakoe lé. Mak jak jok aneuk u dayah na deungoe. Nyan ya inong nyang peureulèe meulintèe teungku cawik mata kawé. Hai, jak intat Samalanga, jak intat Kuta Krueng. Ma jak intat ho-ho laén bak Abu Tu keudeh. Cok mata kawé cruk. Nyan kawé sintop manyang pai. Tambang kawé 5 thon. Ha, iwoe tanyong kiban kakak. Alhamdulillah mak ka beuet meuhali. Kanyang tanyong. Na meuhi soe galak ni, mak kon-kon nyang malèe gob-gob. Meunyoe hana soe galak, teungoh rumoh cok tah kita pasal bèk kawoe. Meunyoe gohlom na soe galak, bèk kawoe, hai kumieng, hai kumieng keuh. 7 thon iwoe kiban kakak. Alhamdulillah, mak. Na teungku. Ureueng baru gobnyan. Nyan gurèe pujian kakak. Teuma geupeugah uroe raya nyoe lakèe jak u rumoh. Kubuet keuh? Geupeugah, "Geujak lakèe lom." Peue keu lé mak nyan ka cara ngon mama. Bangga deungon khatib uroe raya 2022 di Masjid Kidai Batèe Raja, Teungku Zulfahmi. Ureueng gampông Kidai Batèe Raja hana habéh juri, roh tanyong bak droen, "Hai bacut, pane teungku lé dakwah nyan, khutubah nyan, kok lagak ganteng saneuk deh." Pasti neukheun, "Ya Allah, ya Kak, meutuwah, oh, cupa. Nyan keuh nyan lakoe nyak ni lôn." Seunang neupuhan. Mulai-mulai geutik ni dendeng. Meureumpok meulintèe, toke leupie. Iwoe phon ngon Fortuner. Fortuner raya tu solat. Alèh nyan iwoe ngon Pajero, alèh nyan iwoe ngon Vellfire, iwoe ngon Lexus. Buleuen keulimong sapeue tai puwoe ka poreh tu rumoh. 12 kilo itu mung, dia peugah meulintèe nyoe. Hai soe idroe? Ho. Kudeungoe meulintèe droe pane na, nyang beutôi. Bèk kapeugah sapat. Hana kuteupeu keu duki sampai 12 kilo. Malèe dah Tuhan. Tapi meureumpok meulintèe teungku, ya masya Allah, kok bangga teuh. Pulang mak kadang-kadang droeneuh lakoe ka meuninggai sit tinggai ngon aneuk neutok tinggai. Seumayang Maghrib berjamaah teungku dan imum di ujeuen teungku hana geuteubiet u meulasah, teungku dan imum. Allahu Akbar. Ilikot peurumoh teungku, Allahu Akbar. Mak tuai sampéng, Allahu Akbar. Hai meureuumu 50, beutôi lagèe nyan, Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Nyang até mak tuan, nyang até mak tuan. Ya Allah, kok lagak su mayat nyoe, ya Allah. Almarhum yah awak nyoe hana pakai ék. Teuingat lam até dudoe, adak mantong muda aku nah, kon keu sinyak kujok, kulong kucok. Lheueh saleuem meulintèe baca doa, ya Allah, meudub-dub canté mak tuan. Kok lagak su meulintèe, bersedih-sedih doa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kok lagak su. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka taubata wa dawamaha wa na'udzubika minal ma'siyati wa asbabiha. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li syaikhina wa li masyayikhina wa li muallimina wa li muta'allimina wa liman lahu haqqun alaina wa lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma khtim ajalana ya Allah bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya maulana bi su'il khatimah. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika wa ala talabil ilmika wa ala ma'rifatika ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Salam sallimna wal muslimin. Ya Allah ya Ghaffar ighfir lana wal muslimin. Ya Allah ya Rahman irhamna wal muslimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wa sallama tasliman katsira. Walhamdulillahi rabbil alamin. Berakhirnya doa meulintèe, berakhir dakwah. Bèk lé na nyang beudôh meusidroe keusimpulan. Bèk hana keusimpulan. Lam rangka maulid nyang pertama, beuteucintai Nabi, lahé Nabi, mempersatu umat, tanyoe umat Muhammad nyang cinta Muhammad, bèk lé paké bersatu, silaturahmi ngon orang tua. Itu tujuan pertama. Yang kedua, hebat tanyoe ureueng inong beureukat Rasulullah. Beuleueh seulaweuet keu Nabi Muhammad. Nyang keulhèe pinah mabök judi dan bèk lé lam mabök nyoe abang lôn meunoe teukeudi teupèh peurasaan nyan teungku kon lôn hujat, kon lôn caci. Hana jiwa lôn, ekspresi tuboh lôn nyang memang paleng ikhlas lôn neuk peugah nyan bèk na lé droeneuh lam mabök, bèk lam judi, bèk lam zina. Nyang keupeuet nyang paleng hebat Islam, agama nyang neuba lé Rasulullah. Pakriban cara tajaga agama nyan hana laén melainkan bil ilmi hayatul Islam, deungon beuet Islam akan udeb. Maka lôn mohon di gampông nyoe beuudeb dayah, neupeugöt peuraturan lé droeneuh wahai para tokoh-tokoh, kiban cara generasi nyoe beuna lam neubeuet. Udeb di donya sementara, akhirat kekal selama-lamanya. Tapuwoe keudeh seudeukah jari, ileumèe manfaat, doa anak nyang 10 jaroe ateueh ulèe abang-abang lôn, ureueng syik lôn, kadang tingkah lôn, sikap lôn, meusintop-sintop su lôn, kon kreueh su, memang lôn tran naik teubiet su. Na beungèh nyoe, brat that. 10 jaroe ateueh ulèe lôn lakèe meu'ah, ka neupeumeu'ah. Lôn mohon bak abang-abang lôn, bak abu lôn, aduen lôn ban bandum, bandum syedara lôn, bèk beungèh keu lôn ateueh peunyampaian lôn. Na muphom? Neumeudoa keu lôn beuseulamat donya akhirat beusama-sama tatamong syeuruga. Hana tamong droe, tamong lôn mantong. Oh, bèk, mandum-mandum tamong syeuruga. Ah, kalaulah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.